Non labangso Longmirjeng achet along sitame lun chethak ajaimek pangcheng ponbomlo. Lapen nanglitum langpon ik tha. Labangso ajaimek kachepate along kelangdun atum aphai ko-ansi doma. Tangte don marli atum, non nanglitum thekponlonglo. Labangso achet along, Chingmirjeng achet along ajaimek kachepate ajaimek doponbom ahut ko-ansi kelang abang doma, kare kave ma. Athe labangso non kachepate ponbom lake isi pudam pudamte kethenei ICS lo mate achetai lo. Lasi labangso akenangsot ajaimek ahut tame non mate non hubela aphrang pen asonlo. Ke-ongdung adim along abangke la ove kimi do-an mate rat atum tame kelangdun aphai abang jumbikpik, lasi itum kamunthi kenangsot. Athe labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ke panong ke jutang aphan. Lasi jutang aphan panong pen jutang ajaimek ahut jongsi ave pulotangte itum kosonsi paphrang thekpo. Lasi lahenlo itum kamunthi nangji abangke. Malong News 24/7.